Tini kokti salo koktwma phai sokphaikha, Halwa kami amchaini lukurok phemlokjakmani. Koktwmani bisingtwi sai mankha, kamini IPFT netarok lam kwtal swlamwi rinai hwnwi sawi lam kwchamni itrok joto phalwi chakha hinwi. Phiyaba tamoswk joratwi tabuk phano lam kwtal swlamwi riyakho. Kami amchaini lukurokni mono silchamung, phaidi khwnai naidi hinkhe norok tamo saka kami amchaini lukurok. Oro ani bumung Anjali Koloi, o Holwa parani. Ang o lamani bagwi chwng aswk kosto. Je IPFT chwng hwnwi phaimala, o lamano khurwi se, it rungwi se phalwi tongkha chini para rugi phairwi tongo, sugi phairwi tongo, chwng poja bai o himna nango, chwng jago kosto hui ongkhorna nango. Hwnkhe chwng obono chwng bahai khlainai, chwng obono jemni phano chwng o jagao chwng bichar naio, chwng obono case naio, bo twi kha chwng chini lamano choli rinani, chini lamano ham rina hwnwi. Chwng aswk kla dukhu manwi tongkha o lamani bagwi. Chwng cherai phangsini o lamano himo. Chini parani borok bo pora sona khlainani borok tongo. Lama kaham ma himya, cherai khonai rok lama sitra o kwlai pai school ni thang paio. Chwng aswk kla kosto nangwi tongkha. Je aigi CPM ni amalo it boi rima bo IPFT neta rok khurwi chakha chini o it no, lamani it no. Hwnkhe chwng obono ni case naiwi tongo, chwng kaham khlaiwi chwng obono tai saroknani musuya, omo bichar achar naiwi tongo chwng. Bobo twi kha o lama hamnai, bobo twi khe chini jono sadharon thangnai, chwng chini rugino ri poja bai de balwi manai, chwng rugi swrapsani bisingo no wngwi thango, lama kwcharo rugi thwipai tongo, chini rugi aspatalo sokpaiya khlai, chwng bawi bo paiya. Himri bo maya hwnkla chwng oro jemni phano gari nango chwng. Chwng obo lamani bagwi kaham khe chwng bichar naiya se chwng obono jakarya. Je IPFT neta, BJP jot rok o lamano phalwi chao, o itno phalwi chao. Chwng rega bai no ma khuro, bahai khe nao rega bai khur. Chono rung rio. Chwng rega hwnkla phaikhe chwng borok khitang di hwnkhe khipa ma tangnai, chwng ma chaya ni karonwi chwng rega kaj tangma ba borok a somoyo kla borok o lama no swnamwi rinai hai mani aswk borok IPFT neta BJP jug rok bo neta 5 bosor 6 bosor kakhna bwle tabo porjonto swnamya borok, chwng obono ni bichar naiwi tongo tabo. Parani twiphang ba neta hwnjaknai member chairman rokno norok o khobor saka da? Sajak. Hwnkhe borok tamo hwn? Borok rinai, rina hwnphano kwtal rina hwnphano chwng bisas khlai laiya, chwngno dukhu si manwi tongkha o jagao. Neta rok si phalwi chai tong hwnkha chwng swbano sasinai IPFT neta. Je phalnai rokni mung hwnkhe? Phalnai ni mung hwnkha chwng obo, chini parani obo Jonota, yo, ongko, Buisumoni Koloi, Doniram Koloi, chwng borokno mokol baithang bai nukha, Somison Koloi no kaisa khnao, tai Jonta Sori Jomatia no kaisa khnaka chwng pore o, borokno phalwi chakha hwnwi. Chwng koina muchungma kha, ama hai se chini lama agini hai khe no swnamdi borok, borok omo belai down wngo hwnwi borok komi rikha. Hwnkhe do komi rwi oro it kaham boi rinai hwnwi borok sajak. Hwnkhe borok tabo chwng abono koimung, borok no chini parani member neta khainai rokno chwng bongno hamya hinya, kaham no hwno. Borok chini lama no agini hai khe boi rwnani wngthung. Jodi borok boi riya hwnkhe borok oro 3-4 bosor kai thangkha chwng naite naite, chwng omo hai kheno kosto khe choli tongo. Hwnkhe 3-4 bosorni pore borok khai riya hwnkhe bo chwng je chwng naimani nainai chwng video rokno koyo. Swnamwi rang chini samung chini obono action nanani bagwi.